Dyrnar. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Mjög. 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 Sterkur. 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 Með. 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 Svín. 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 Grípa. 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 Þunnt. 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 Dóttir. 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 Elda. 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 Dyrnar. Dyrnar. Skipta um. Skipta um. Mjög. Mjög. Sterkur. Sterkur. Með. Með. Svín. Svín. Grípa. Grípa. Þunnt. Þunnt. Dóttir. Dóttir. Elda. Elda. Kenna. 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 Baka. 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 Leika. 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 Yfir. Yfir. Yfir.
Yfir. Veiði. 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 Breyting. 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 Fluga. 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 Veikur. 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 Reiður. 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 Veður. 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 Kenna. Kenna. Baka. Baka. Leika. Leika. Yfir. Yfir. Veiði. Veiði. Breyting. Breyting. Fluga. Fluga. Veikur. Veikur. Reiður. Reiður. Veður. Veður. Steikja. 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 Blóð. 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 Vé. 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 Tilstaðar. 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 Íþrótt. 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 Synda. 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 Björn. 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 Svangur. Svangur.
Svangur. Svangur. Ein. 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 Hratt. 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 Steikja. Steikja. Blóð. Blóð. Vé. Vé. Tilstaðar. Tilstaðar. Íþrótt. Íþrótt. Synda. Synda. Björn. Björn. Svangur. Svangur. Ein. Ein. Hratt. Hratt. Nautakjöt. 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 Klíantur. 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 Fjölskylda. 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 Grár. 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 Gefa. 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 Kartöflu. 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 Starf. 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 Þurrt. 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 Erfitt. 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 Gott. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Klíantur. Klíantur. Fjölskylda.
Fjölskylda. Grár. Grár. Gefa. Gefa. Kartöflu. Kartöflu. Starf. Starf. Þurrt. Þurrt. Erfitt. Erfitt. Gott. Gott. Hringur. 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 Þyrstur. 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 Deia. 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 Ganga. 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 Rakvél. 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 Giftast. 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 Kaldur. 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 Fljótur. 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 Ódýr. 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 Gegn. Gegn. Hringur. Hringur. Þyrstur. Þyrstur. Deyja. Deyja. Ganga. Ganga. Rakvél. Rakvél. Giftast. Giftast. Kaldur. Kaldur. Fljótur. Fljótur. Ódýr. Ódýr.
Hestur. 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 Áætlun. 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 Von. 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 Para. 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 Brjósti. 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 Athuga. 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 Koma. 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 Mús. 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 Refur. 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 Í. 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 Hestur. Hestur. Áætlun. Áætlun. Von. Von. Bara. Bara. Brjósti. Brjósti. Athuga. Athuga. Koma. Koma. Mús. Mús. Refur. Refur. Í. Í. Hægur. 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 Spyrja. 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 Blár. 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 Ljúa. Ljúa. Ljúa.
Ljúa. Sapna. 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 Kjúklingur. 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 Út. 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 Hata. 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 Stort. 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 Brjálaður. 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 Hægur. Hægur. Spyrja. Spyrja. Blár. Blár. Ljúga. Ljúga. Safna. Safna. Kjúklingur. Kjúklingur. Út. Út. Hata. Hata. Stort. Stort. Brjálaður. Brjálaður. Mynd. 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 Kennslustofunni. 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 Binda. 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 Hákarl. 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 Kvenkyns. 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 Teningar. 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 Ungfrú. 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 Rétt. Rétt.
Rétt. Rétt. Hringja. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Mynd. Mynd. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Binda. Binda. Hákarl. Hákarl. Kvenkyns. Kvenkyns. Teningar. Teningar. Ungfrú. Ungfrú. Rétt. Rétt. Hringja. Hringja. Horfa á. Horfa á. Setja. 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 Sokkar. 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 Draumur. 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 Hár. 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 Saman. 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 Falleg. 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 Villtur. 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 Grænn. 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 Klukka. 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 Strand. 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 Setja. Setja. Sokkar. Sokkar. Draumur.
Draumur. Hár. Hár. Saman. Saman. Falleg. Falleg. Villtur. Villtur. Grænn. Grænn. Klukka. Klukka. Strönd. Strönd. Sigur. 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 Faðir. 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 Lifandi. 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 Segja. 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 Þumalfingur. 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 Lof. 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 Manna. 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 Háls. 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 Hönd. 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 Kýr. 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 Sigur. Sigur. Faðir. Faðir. Lifandi. Lifandi. Segja. Segja. Þumalfingur. Þumalfingur. Lof. Lof. Manna. Manna. Háls. Háls. Hönd. Hönd. Kýr. Kýr.
Völva. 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 Vinnur. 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 Olboa. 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 Biðja. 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 Klæðast. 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 Neðst. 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 Bera. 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 Óhreint. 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 Verður. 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 Skref. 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 Völva. Völva. Vinnur. Vinnur. Olboa. Olboa. Biðja. Biðja. Klæðast. Klæðast. Neðst. Neðst. Bera. Bera. Óhreint. Óhreint. Verður. Verður. Skref. Skref. Hæð. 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 Sonur. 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 Gráta. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Reiðhjól.
Reðhjól. Keyra. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Epli. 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 Standa. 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 Þörf. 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 Hvíld. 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 Hæð. Hæð. Sonur. Sonur. Gráta. Gráta. Reiðhjól. Reiðhjól. Keyra. Keyra. Líta út. Líta út. Epli. Epli. Standa. Standa. Þörf. Þörf. Hvíld. Hvíld. Svartur. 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 Hreint. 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 Lágt. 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 Fótbolta. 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 Yfirmaður. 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 Samloka. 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 Stolt. Stolt.
Stolt. Stolt. Hrópa. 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 Taska. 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 Svartur. Svartur. Hreint. Hreint. Veit. Veit. Lágt. Lágt. Fótbolta. Fótbolta. Yfirmaður. Yfirmaður. Samloka. Samloka. Stolt. Stolt. Hrópa. Hrópa. Taska. Taska. Kanína. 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 Bros. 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 Buxur. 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 Íþróttir. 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 Blautur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Halda. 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 Höfðingja. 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 Skál. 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 Froskur. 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 Kanína. Kanína. Bros. Bros. Buxur.
Buxur. Íþróttir. Íþróttir. Blautur. Blautur. Á bak við. Á bak við. Halda. Halda. Höfðingja. Höfðingja. Skál. Skál. Froskur. Froskur. Móðir. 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 Afsökun. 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 Ungur. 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 Reyna. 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 Stutt. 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 Hlusta. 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 Gafal. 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 Leyndarmál. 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 Nammi. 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 Diskur. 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 Móðir. Móðir. Afsökun. Afsökun. Ungur. Ungur. Reyna. Reyna. Stutt. Stutt. Hlusta. Hlusta. Gafal. Gafal. Leyndarmál. Leyndarmál. Nammi. Nammi. Diskur. Diskur.
Skilaboð. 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 Vaxa. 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 Máltíð. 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 Segðu. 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 Reykur. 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 Köttur. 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 Andlit. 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 Læra. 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 Ferðast. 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 Illa. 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 Skilaboð. Skilaboð. Vaxa. Vaxa. Máltíð. Máltíð. Segðu. Segðu. Reykur. Reykur. Köttur. Köttur. Andlit. Andlit. Læra. Læra. Ferðast. Ferðast. Illa. Illa. Fylla. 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 Sulta. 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 Hádegismatur. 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 Flugvél. Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Sjá. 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 Dans. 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 Fylgja. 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 Súr. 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 Hugrakkur. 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 Tannlæknir. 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 Fylla. Fylla. Sulta. Sulta. Hádegismatur. Hádegismatur. Flugvél. Flugvél. Sjá. Sjá. Dans. Dans. Fylgja. Fylgja. Súr. Súr. Hugrakkur. Hugrakkur. Tannlæknir. Tannlæknir. Garður. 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 Benda. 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 Eldhús. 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 Kennari. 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 Borga. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Stigi. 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 Brú. Brú.
Brú. Brú. Tvöl. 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 Fast. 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 Garður. Garður. Benda. Benda. Eldhús. Eldhús. Kennari. Kennari. Borga. Borga. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Stigi. Stigi. Brú. Brú. Tvöl. Tvöl. Fest. Fest. Blása. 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 Mark. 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 Svaraðu. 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 Mikið. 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 Höfrungur. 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 Læsa. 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 Etja. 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 Fingur. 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 Skrifa. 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 Taka. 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 Blása. Blása. Mark. Mark. Svaraðu.
svarað mikið mikið höfrungur höfrungur læsa læsa etja etja fingur fingur skrifa skrifa taka taka heimsækja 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 skór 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 fara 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 par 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 tekna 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 hugsa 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 hjálp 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 langt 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 gera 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 fíl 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 heimsækja heimsækja skór skór fara fara par par teikna teikna hugsa hugsa hjálp hjálp langt langt gera gera fíl fíl
Áhyggjur. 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 Fein. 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 Lögreglumaður. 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 Strokleður. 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 Pole. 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 Atkvæði. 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 Sofa. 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 Frábært. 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 Próf. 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 Tá. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Fein. Fein. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Strokleður. Strokleður. Pólu. Pólu. Atkvæði. Atkvæði. Sofa. Sofa. Frábært. Frábært. Próf. Próf. Tá. Tá. Sprengju. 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 Hattur. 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 Jakka. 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 Drykkur. Drykkur. Drykkur.
Drykkur. Fiskur. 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 Njóta. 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 Lím. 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 Önd. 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 Fá. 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 Foreldrar. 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 Sprengju. Sprengju. Hattur. Hattur. Jakka. Jakka. Drykkur. Drykkur. Fiskur. Fiskur. Njóta. Njóta. Lím. Lím. Önd. Önd. Fá. Fá. Foreldrar. Foreldrar. Svínakjöt. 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 Hrísgrjón. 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 Ljón. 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 Borða. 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 Minnisbók. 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 Skýjað. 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 Gelta. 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 Áður. Áður.
Áður. Áður. Eftir. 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 Snákur. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ljón. Ljón. Borða. Borða. Minnisbók. Minnisbók. Skýjað. Skýjað. Gelta. Gelta. Áður. Áður. Eftir. Eftir. Snákur. Snákur. Skáldsaga. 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 Öxl. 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 Slæmt. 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 Ást. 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 Tala. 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 Tönn. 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 Húð. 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 Telja. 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 Fjólublátt. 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 Turn. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Öxl. Öxl. Slæmt.
slæmt ást ást tala tala tönn tönn húð húð telja telja fjólublátt fjólublátt turn turn maga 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 trepa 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 fjarverandi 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 lækna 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 litur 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 kvöldmatur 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 stígvél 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 flytja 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 armur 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 gamall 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 maga maga trepa trepa fjarverandi fjarverandi lækna lækna litur litur kvöldmatur kvöldmatur stígvél stígvél flytja flytja armur armur gamall gamall
Pennaveski. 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 Matur. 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 Tvo. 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 Rannsók. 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 Selja. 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 Senda. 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 Umferð. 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 Bein. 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 Verksmiðju. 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 Kalt. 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 Pennaveski. Pennaveski. Matur. Matur. Tvo. Tvo. Rannsók. Rannsók. Selja. Selja. Senda. Senda. Umferð. Umferð. Bein. Bein. Verksmiðju. Verksmiðju. Kalt. Kalt. Syngja. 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 Hníf. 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 Sitja. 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 Klára. Klára. Klára.
Klára. Frænka. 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 Skilja. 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 Geitur. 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 Plak. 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 Póstur. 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 Hlátur. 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 Syngja. Syngja. Hníf. Hníf. Setja. Setja. Klára. Klára. Frænka. Frænka. Skilja. Skilja. Geitur. Geitur. Plak. Plak. Póstur. Póstur. Hlátur. Hlátur. Fullur. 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 Fiðrildi. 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 Elskan. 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 Flugdreka. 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 Sykur. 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 Möir. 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 Nota. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður.
Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Draga. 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 Skera. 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 Fullur. Fullur. Fiðrildi. Fiðrildi. Elskan. Elskan. Flugdreka. Flugdreka. Sykur. Sykur. Möyr. Möyr. Nota. Nota. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Draga. Draga. Skera. Skera. Skófur. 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 Blæs. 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 Fótur. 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 Hreinsa. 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 Grænmeti. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Takk. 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 Föt. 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 Stól. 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 Skófur. Skófur. Blæs. Blæs. Dýr.
Fótur. Fótur. Hreinsa. Hreinsa. Grænmeti. Grænmeti. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Takk. Takk. Föt. Föt. Stól. Stól. Bíddu. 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 Niður. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Gult. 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 Glóm. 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 Ljótt. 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 Mynd. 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 Dapur. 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 Hlaupa. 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 Falla. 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 Bíddu. Bíddu. Niður. Niður. Eins og. Eins og. Gult. Gult. Glóm. Glóm. Ljótt. Ljótt. Mynd. Mynd. Dapur. Dapur. Hlaupa. Hlaupa. Falla. Falla. Hafa.
Hava. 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 Era. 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 Skirtu. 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 Hoppa. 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 Ömmu. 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 Lesa. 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 Nu. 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 Dyrst. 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 Au. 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 Ikring. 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 Hava. Hava. Era. Era. Skirtu. Skirtu. Hoppa. Hoppa. Ömmu. Ömmu. Lesa. Lesa. Nú. Nú. Dýrst. Dýrst. Á. Á. Íkring. Íkring. Lifa. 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 Höggva. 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 Pils. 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 Ita. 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 Ita.
Pepar. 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 Brjóta. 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 Fyrirgefðu. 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 Lána. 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 Velja. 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 Finna. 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 Lifa. Lifa. Höggva. Höggva. Pils. Pils. Ýta. Ýta. Pepar. Pepar. Brjóta. Brjóta. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Lána. Lána. Velja. Velja. Finna. Finna. Kaupa. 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 Frændi. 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 Örn. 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 Öga. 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 Mála. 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 Bjóða. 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 Snúa. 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 Brauð. Brauð. Brauð.
Brauð. Hundur. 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 Sína. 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 Kaupa. Kaupa. Frændi. Frændi. Örn. Örn. Auga. Auga. Mála. Mála. Bjóða. Bjóða. Snúa. Snúa. Brauð. Brauð. Hundur. Hundur. Sína. Sína. Þykkt. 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 Minni. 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 Sætur. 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 Mjólk. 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 Lítill. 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 Vatn. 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 Stjóri. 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 Fangelsi. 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 Læknir. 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 Þykkt. Þykkt. Minni. Minni. Ert. Ert.
Sætur. Sætur. Mjólk. Mjólk. Lítill. Lítill. Vatn. Vatn. Stjóri. Stjóri. Fangelsi. Fangelsi. Læknir. Læknir. Högg. Högg. Fátækur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Lexia. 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 Skrifborð. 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 Chova. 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 Stova. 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 Bursta. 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 Bók. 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 Nemandi. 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 Högg. Högg. Fátækur. Fátækur. Fara framhjá. Fara framhjá. Lexía. Lexía. Skrifborð. Skrifborð. Sjóða. Sjóða. Stöðva. Stöðva. Bursta. Bursta. Bók. Bók. Nemandi. Nemandi. Vilt.
Vilt. Vilt. Vilt. Stóraðir. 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 Nef. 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 Bitur. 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 Örlög. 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 Ótti. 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 Skjaldbaka. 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 Bæði. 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 Gleði. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Vilt. Vilt. Stóraðir. Stóraðir. Nef. Nef. Bitur. Bitur. Örlög. Örlög. Ótti. Ótti. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Bæði. Bæði. Gleði. Gleði. Reiðu fé. Reiðu fé. Stór. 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 Hætt. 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 Munni. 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 Dalur. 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 Dalur.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Líkami. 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 Aftur. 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 Stemma. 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 Morgunmat. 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 Auðvelt. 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 Stór. Stór. Hætt. Hætt. Munni. Munni. Dalur. Dalur. Aftur á bak. Aftur á bak. Líkami. Líkami. Aftur. Aftur. Stemma. Stemma. Morgunmat. Morgunmat. Auðvelt. Auðvelt.